Witam serdecznie w kolejnym filmie. Część druga filmu na temat roweru GT Palomar. I mamy go już tutaj, zbudowanego po pełnym remoncie. Prezentuje się tak jak widać. Fajny rower, mały, dosyć lekki, chociaż rama jest chromomolibden, nie jest to aluminium. Chromomolibden jest zarówno widelec, jak i rama. Mała rama, 14,5 cala. Jest naklejka tutaj przy korbach, więc dla kogoś o nie za wysokich parametrach, nie za wysokim wzroście. Tak wygląda. Wszystkie części do wyremontowania tego roweru są to części używane. Nowe zostały założone klocki hamulcowe i linki. To czysto ze względów bezpieczeństwa. I łańcuch. Łańcuch i napęd jest naprawdę świeży. To jest w takim celu, aby oszczędzać nasze środowisko i recyklingować jak najwięcej rzeczy. Miałem taki rower, który był dawcą części do tego projektu. Nie nadawał się już do remontu, był bardzo uszkodzony, ale większość komponentów można było przerzucić, zastosować drugi raz i w ten sposób powstało to GT. Bardzo zwinny rowerek, zbudowany w klasycznej linii. Nie ma tutaj żadnych wariacji technicznych, wszystko ma działać i jeździć i nie psuć się. Trzyrzędowy napęd z przodu, 6 biegów z tyłu, na V-brake'ach. Do zmiany biegów są grip shifty. Koła są założone bez zacisków. Może służyć jako taki rower komuter albo do jazdy po mieście. Nikt nie ukradnie koło, wtedy nie ma z tym problemu, nikt się nie stresuje. Tak wyszedł. Mam nadzieję, że komuś się spodoba. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, komentarze, opinie pozytywne czy negatywne, proszę zostawić je pod spodem. Nie mogę obiecać, że na nie odpowiem, ale na pewno przeczytam. To tyle, jeżeli chodzi o ten rower. Tak się prezentuje. Zapraszam Państwa do następnego projektu, który pewnie się ukaże wkrótce. Nie wiem, co to będzie, ale jak zwykle przedstawię go Państwu w stanie czy w formie, jaki do mnie trafił i pewnie w stanie wykonanym. A na razie tyle. Dziękuję serdecznie i zapraszam. Pozdrawiam wszystkich.